Ning asume küsimuste juurde. Esimene küsimus on peaminister Kaja Kallasele. Küsijaks Riigikogu liige Martin Helme ja teemaks läänelik poliitkultuur. Martin Helme, palun. Aitäh, lugupeetud spiiker, head ministrid. Minul on selgelt meeles valimiskampaania ajal üks Reformierakonna reklaam, kus Kaja Kallas kinnitas kõigile inimestele, et Reformierakond ajab läänelikku suunda ja läänelikku poliitikat. Ka valitsuse moodustamiseks volituste küsimise ajal kordasite siit samast puldist korduvalt üle, kuidas Reformierakond ja te isiklikult olete selline nii-öelda läänemeelne. Ja noh, loomulikult see kõik oli sama palju vale, nagu lugege mu hultelt, maksud ei tõuse. Tuli välja, et samal ajal käis purasid autot hoopis idapoole ja teenisite abikaasaga raha sealt. Aga kui me räägime läänelikust poliitikast, siis Belgia justiitsminister Vincent van Quickenborne teatas eelmise nädala reedel oma tagasiastumisest pärast seda, kui üks siis moslemi immigrant, illegaalne moslemi immigrant tappis Brüsselis kaks inimest ja minister ütles selle kohta, et see on isiklik, monumentaalne ja vastuvõetamatu viga, et see illegaali on riigist välja saadetud ja ma ei otsi vabandusi, ma arvan, et minu kohus on tagasi astuda. Hiljuti Norra peaminister Jonas Gahr Store tagandas oma valitsuse välisministre Anniken Huitfeldti, kuna tema abikaasa oli tegelenud äridega, mis ei olnud muidugi keelatud, aga mis olid ebaeetilised. Ja abikaasad äride kohta ütles siis minister, et ta ei teadnud piisavas mahus sellest asjast ja oleks pidanud teadma. No see kõik on üsna rämedas kontrastis sellega, mis moodi te olete kommenteerinud oma abikaasa ida ärisid Venemaalt rahateenimist ja oma osalust selles. Ja mul on küsimus, et kui te räägite meile siin läänelikust poliitikast ja lääne kursist, et noh, ma saan aru, et ei kuku hästi välja, aga nüüd on kaks eeskuju ees. Et kas nende eeskujude pinnalt ei ole mõelnud, et te olete käitunud valesti pärast seda, kui kogu see Stark Logisticsi äriasjad on avalikuks tulnud? Äkki võtate eeskuju? Aitäh! Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Kui te neid kaasuseid vaatate, need on muidugi täiesti erinevad, aga ma saan aru, et te tahate kõike ühte patta panna. Maailmas te leiate väga palju näiteid, kui on ministrid astunud tagasi ja väga palju näiteid, kus ministrid ei ole astunud tagasi. Ka Eestist leiab neid näiteid, nii et noh, neid variant on erinevad, aga nüüd öelda, et üks on läänelik ja teine ei ole, ma ei oska seda nagu kommenteerida, et teie arusaamad läänelikust on vast teistmoodi. Mida ma olen mõelnud ja rääkinud ennem valimisi, räägin ka praegu ja tegutsen selle nimel, on see, et kui me vaatame, et meil on tegelikult selles geograafilises asukohas kaks valikut, kas olla koos läänemaailmaga või olla koos idaga ehk Venemaaga. Meil rohkem valikuid ei ole. Kui me arvame, et me saame üksi hakkama, siis selle tulemus on see, et Venemaa lihtsalt võtab üle. Ja meie valik on väga selge, olla koos läänega, olla koos NATOga, olla koos liitlastega, mitte kunagi olla enam üksi, sellepärast, et üksi oleme me nõrgad, üksi oleme me saagiks siis Venemaale. Ja seda peaksid kõik Eesti inimesed juba ajaloost teadma, et see kindlasti nii ei lähe. Meie läänelik poliitika on väga palju seotud sellega, et me investeerime julgeolekusse, riigikaitsesse rohkem kui kunagi varem, 3%, üle 3% SKT-st isegi investeerime julgeolekusse, sellepärast, et see julgeoleku olukord, mis maailmas on erakordselt keeruline, ta ei ole nii keeruline olnud nende iseseisvuse aastate jooksul, mis alates 91. aastast on. Ja väga oluline on head suhted meie lääneliitlastega, et tõepoolest seda me pidevalt ajame. Eelmisel nädalal ma olin Pariisis, siis president Macroniga kohtusin ja erinevate siis ministritega seal veel. Samuti oli kaasas mul äri delegatsioon, et siia siis meelitada täiendavalt investeeringuid, mis on meie majandusele olulised. Ja seda tööd me teeme siis edasi, et toida oma suhteid oma liitlastega, olla ise head liitlased, sest et kõik teavad NATO artiklit 5, mis ütleb, et liitlased tulevad kaitsele, kui on vaja, aga on ka artikkel 3, mis ütleb, et iga liitlane peab tegema piisavalt enda kaitsmiseks. Nii et seda kõike tööd me teeme ja seda läänele orienteeritud suunda me hoiame. Aitäh! Aitäh! Martin Helme, täpsustav küsimus, palun! Aitäh!
kuulan ja mõtlen, et mis paralleelmaailmad meil eksisteerivad küll. Jah, Eesti valik on tõesti lihtne, kas ida või lääne poole, ja mu meelest on meile kõigile täiesti selge, et Kaja Kallase valik on olnud ida poole. On olnud raha teenimine idast koos oma abikaasaga sel ajal, kui Ukrainas käib sõda. Et see valik on meile kõigile näha, selge. See valik on ju teil tehtud juba. Ja sinna aja, selle taustal rääkida, kuidas te tegelikult olete valinud lääne, noh, võib ju rääkida, aga siis ma toon teile kaks konkreetset näidet sellest, mis on läänelik poliitkultuur, kuidas võetakse läänelikus poliitkultuuris vastutust. Ja te ütlete, et see ongi kultuuri küsimus, ja olete meile siin puust ette ja punaseks teinud, et teil on teistsugune kultuur, idalik kultuur. Mul on muidugi huvitav kuulata, et käisite Macroniga kohtumas ja ministritega kohtumas, et tore-tore, noh, teie töö juurde kuulub igasuguste kohtumiste pidamine, et meil on ka pilte sellest, kuidas te Stark Logisticsis olete kohtunud ja šampuse klaasikesi kokku löönud Vene oligarhidega. Ma ei tea, miks te sellest ei räägi, see minu mõelest annab palju parema ülevaate teie valikust, kuhu suunda te orienteerunud olete. Ja tagasiastumisi on olnud Eestis ikka, jah, tagasiastus näiteks meie erakonna minister Gert Kingo astus ministri ametist tagasi pärast seda, kui teda hakati süüdistama, et on valetanud. Ja iseenesest see ei olnud mingi vale, mille ta oli rääkinud, aga poliitiline surve oli selline, poliitiline õhustik oli selline, et ta leidis, et on õigem sellise olukorras taanduda. Ja no, need kõik need näited räägivad sellest, et normaalsed inimesed saavad aru, kui nad on kahe jalaga pange astunud ja kolistavad. Ja astuvad tagasi. Ja siis meil on Eestis peaminister, kes ei saa sellest aru. Teda toetab partei, kes ei saa sellest aru. Ja koalitsioonikaaslased, kes ka sellest üritavad mitte välja teha. Ja siis te räägite meile, kuidas julgeoleku olukord on nii keeruline. Ongi keeruline. Sellises olukorras peaks meil olema peaminister, kes on tõsiselt võetav. Ma küsin uuesti, kas te ei tahaks võtta lääneliku kultuuri, poliitilise kultuuri eeskuju ja järgida seda? Aitäh. Aitäh. Kaja Kallas, palun. See, kuidas te niimoodi räigelt valetate, see on lihtsalt, teil endal isegi ei tõuse nagu punapalgele, kui te seda kõike teete. Et ma saan aru, et siin saalis on Riigikogu saal, siin kaitseteid indemniteet, te võite igasugust valet suust välja ajada, aga see on lihtsalt uskumatu, et noh, mingi äbi peaks olema. Nüüd, kui teile ei meeldi mina, ja ma tean, et teile ei meeldi, ei ole kunagi meeldinud, te ei toeta mind peaministrina, on teil põhiseaduses tulenevalt võimalus mind umbusaldada. Kasutage seda energiat kõikide Riigikogu liikmete veenmiseks ja esitage umbusaldusavaldus ja paneme selle hääletusele ja vaatame, kas Riigikogu enamus siis toetab seda või ei toeta seda. Te lihtsalt ajate suust vahtu välja ja ei tee neid samme, mis on teie käes. Te tahate mind viia nii kaugele, et ma astuksin tagasi asjade eest, mida ma ei ole teinud, ja te tahate siis nii, ma ei tea, viia selleni, aga see ei ole põhiseaduspärane. Põhiseaduses on ette nähtud tööriist ja see tööriist on umbusaldusavaldus. Saage kokku 21 häält allkirja kõigepealt sellele umbusaldusavaldusele, antke see sisse, tulen, vastan teie küsimustele, saate pidada kõnesid, saame hääletada ja Riigikogu saab anda sellele hinnangu, et sellist asja, et suruda siis kedagi tagasi astuma, sellist töö riista põhiseaduses ei ole. Nii et palun lähtuge meie põhiseadusest. Kui ei meeldi, tehke umbusaldusavaldus, tulen vastan küsimustele. Aitäh. Ja järgnevalt üks lisaküsimus. Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, hea peaminister, et eile te võtsite hurjutada siin saalis 2035 aasta aga seotud arutelu alguses parlamenti ja parlamendi töökultuuri, et teile küsisin teilt, siis te järsku taandusite, küsin veel kord, et teie olete ennast ka presenteerinud siin suure Riigikogu eetikakoodeksi koostajana ja moraalimajakana, kuidas te suhtute ikkagi sellesse, et märkimisväärne hulk koalitsioonisaadikuid oli riigieelarve menetlemise ajal joobe tunnustega siin saalis eelmisel kolmapäeval, et kuidas te sellele vaatate, et miks te sellest soovinud eile rääkida ja muul moel parlamenti hurjutada võtsite küll, et sooviks ikkagi selget seisukohta, et kas see on aksepteeritav, et ühte riigi tähtsamat dokumenti menetletakse siis sellises seisundis, et ma saan aru, et see eelarve on halb ja võibolla ongi, et ka koalitsioonisaadikutel on kaine peaga raske selle poolt hääletada, aga ma tahaks teie hinnangud ka saada sellele asjale. Aitäh! Aitäh, Kaja Kallas, palun! Aitäh! Eile
siin Riigikogu ees ma meenutasin heldimusega 12. maid 2021. aastat, kui ma tulin kaitsma siia Eesti 2035 strateegiat, kus tegelikult oli väga sisuline arutelu, väga sisulised küsimused, väga sisulised ettepanekud ja hääletus, kus tõesti teie fraktsioon erinevalt kõikidest teistest fraktsioonidest seda pikaalist strateegiat ei toetanud. Ma meenutasin seda aega heldimusega just sellepärast, et see oli sisuline arutelu tol ajal, mida praegu öelda ei saa. Nüüd, mina ei ole siin Riigikogus kogu aeg kohal. Ma ei tea, mis siin toimub ja ei ole minu asi öelda Riigikogule, kuidas Riigikogu peab seda tööd tegema. Aga ma saan tõesti meenutada hea sõnaga seda aega, kui seda tööd tehti siin nii-öelda rõõmuga ja sisuliselt. Kui ma võtan selle, et tõepoolest, mina olen Riigikogu liikme hea tava autor, vähemalt on midagi, mis minust kindlasti maha jääb, see tekst on minu koostatud ja kõikidega läbi räägitud, siis tol hetkel 2011 olid need mured sellised, et ma mäletan, et häiris see, et inimesed räägivad oma vahel, kui ettekandja peab kõnet ja just kui ei kuula. Tänaseks on jõutud sinna, et siin lõhutakse mööblit, et see on nagu see vahe, mis on vahepeal toimunud ja mulle lihtsalt tundub, et siin peaks Riigikogu ikkagi eelkõige ise endaga tegelema, et kuidas te oma tööd korraldate ja kuidas seda korda siin peate. Aitäh! Aitäh! Sellega ma lõpetan meie esimese küsimuse käsitlemise. Head kolleegid, ma saan aru, et te tahate nüüd esitada ridamisi protseduurilisi küsimusi, aga selle võrra te võtate võimaluse teistelt küsijatelt küsida sisuküsimuse, aga võtame siis need protseduurilised küsimused. Et Kert Kingo, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, palun. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Olete siin ju te koalitsiooni X esindajatest öelnud, et te võtate eesmärgiks Riigikogus ja üldise poliitilise töökultuuri parandamiseks. Ja hetkel meil on siin isik Kaja Kallas, kes valetas enne valimist kogu Eesti rahvale, öeldes siin samas saalis, et maksud ei tõuse. Nüüd see sama isik paneb valele ehitatud silte mingile erakonnale ja meie erakonna esindajatele. Samal ajal patoloogiliselt jätkates lihtsalt valetamist. Et ma nüüd sooviksin ikkagi selgust saada, milline see uus poliitiline kultuur on. Kas see ongi see padu valetamine lihtsalt julmalt või see kultuur ikka on selle traditsioonilises mõttes, et võiks nagu korrektseks ja viisakaks jääda? Aitäh, Kert Kingo. Ma ei saa kahjuks lugeda seda küsimuseks istungi läbiviimise protseduuri kohta, et ta ei ole seda lihtsalt. Et ta on see küsimus on hinnanguline. Et Martin Helme, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Aitäh! Ja mul on küsimus istungi läbi. Kaja Kallas ennem ütles, et meil on põhiseadus, mille järgi siis tuleks meil tema vastu umbusaldus avaldada, siis natukese aega hiljem ütles, et tema ei ütle Riigikogule, mida teha. Ehkki ta just käskis endale Riigikogus umbusaldus teha. Aga mina ei küsinud põhiseaduse kohta, mina küsin poliitilise kultuuri kohta. Tegelikult siin Pohlak ka küsis poliitilise kultuuri kohta. Selle kohta ta ei vastanud midagi. Kas ma saan veel ühe küsimuse talle küsida, palun? Aitäh. Ja kahjuks meie reeglid seda ette ei näe, et vastuse protseduuri kohta on väga lihtne. Et meil on üks täpsustav küsimus ja üks lisaküsimus, et te saate järgmiste küsimuste puhul neid täpsustavaid ja lisaküsimusi küsida. Siin Pohlak küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta ja head kolleegid, et kuna meil on 11 küsimust, et siis see on viimane protseduuriline küsimus, et me ei jõua rohkem neid võtta lihtsalt põhjusele, et siin on järjest inimesed ootamas kuni Jaak Aabini välja, kes on ka saalis. Et ma ei saa lihtsalt teiega seda vestlust siin lõputult pidada. Seega Siim Pohlak, palun, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Aitäh, lugupeetud juhataja. Jah, küsin protseduuri kohta, et kui siin infotunni ajal praegu saalis väidetakse, et Riigikogus lõhutakse mööblit, et kuigi peaminister ennem just kommenteeris, et joomise kohta tema ei tea midagi, kuna tema siin viibis, ta teab kindlalt, et küll aga lõhutakse siin mööblit. Et kas teil on ka lugupeetud juhataja mingi protseduur, et me võiksime välja selgitada, kas saame kutsuda majandusosakonnast kellega või et teha siin kohe infotundi raames selle asja selgeks, kuna see puudutab seda saali, siis võib-olla see peaks ka protseduuriliste küsimuste käigus selgeks saama, et kas on lõhutus siin seda mööblit, on toimunud mingi protseduure saalis, millega mööblit lõhutakse, et see oleks vaja selgeks saada, kui siuksed väitud on, et kas teie näiteks teate isiklikult, et on siin mööblit lõhutud? Aitäh, juhul kui istungi saalis mööblit lõhutakse, siis istungi juhataja kindlasti sellele reageerib, aitäh, aga ma rohkem protseduurilise küsimuse ei võta.